Indung alang musing keka ke daralu, banaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pagnayan tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Mung e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakwan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis, ngeni king karnan ning lua. Nga na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain a kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Tamu pu ngening bengi, yabe tala karing panalangin tamu ring kapasalamatan da ring balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da ring Lectors and Commentators Guild, the Doctor and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laxamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Harold Valenzuela, Sophia and Gray Beauty and Wellness Hub, Relly and Leslie Carreon, Winfried and Paz Caballo, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian, Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Mamerto and Sinya Dizon, Alexander and Risi Lee, Elizabeth Calma, Jane Mawun, Aurelio and Rowena Escoto, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Adrian and Marla Cristina Bondoc, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Corazon Nicdao, Tita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Jimmy Lynn Abergos, Jesus David, Yahweh David, Melanie Tolentino, Jesusa Tolentino, Juan Tolentino, Virgilio Tolentino, Mr. and Mrs. Carlota Gopez, Delia and Joe Dizon, Mr. and Mrs. Ramona David, Mr. and Mrs. Antonio Borlat. Anti mu rin ding special intentions da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Adrian Paulo Puri, Antonio Principio, Ethel Dimalanta, former Mayor and Mrs. Buddy and Princess Dungca, para king malagwang kapaldanan nang Veneranda Messina, Aldi Yabut, Maria Baluyut C., para karing meangu na bie, lalung-lalu na i Vicenta, Ernesto, Emiliana, Remedios, Tatang Mau, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Juliana, Emerenciana, Herminio, Renato, Alberto, Dalisay, Herminia, Juan, Paulino, Pasencia, Ignacio, Sofia Denise, Senen Francisco, Josefino, Alvin, Francisca, Juanita, Segundina, at i Javier. Ngeni at kayabe na ning koro, idalit taya ing pamuklat a dalit. Kulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban isundu ing kekatang pamagdebosyun king Birhen Maria kaniting pamagsimbang bengi tamu, pagmasusyan taya kaniting banal a misa ing katlu nang aldo ning kekatamung simbang bengi. At damdaman taya i San Jose, king keyang planu king bie na, mas pepaigit ne ing planu ning Dios para kaya at king mabilug nang familia. Agad-agad yang memintu. At batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran, antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan pauli ning pamikasala a kekami menalipan, itimawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mung kekaming panenayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pa-Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, Datang mu rin ing aldo, nung kapilan mamili kung metung a yari, a manibat karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing ustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya ne ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang mu rin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen, e na la kapilan man sumpa kanaku, bilang mabie Dios, a milwal karing memalen ning Israel, king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku, bilang mabie Dios, a milwal karing memalen na ning Israel, ibat king bansa, king dane norte, at karing sablang aliwang bansa, nung nu ku la inugse. Kanita, manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a yalang pamangabiran, king kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Sagipan na la ring pakakulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Purian ye ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga, ing mayupaya nang lagyu, mananu na sanang kumatmu ya, king ligaya na ning yatu. Amen. Amen. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Talakad ta pu para king pamanyindi na ning sulu na ning Adbyento. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal meyakit king i Maria, milamnan ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan neng makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunwan ing balausnan meng pakikasalan i Maria. Uling ing kagli na, milyari king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ika, ausan meng Jesus. Uling ya ing magligtas king keyang balen king keyang pamikasala. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan na ning propeta. Kumagli ya ing metung a dalaga at ibait ne ing metung a anak a lalaki. At iti, mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising ya i Jose, tiparan ne ing inutus na keya ning anghel ning Ginu. Pekikasalan ne i Maria. Dapot e ne teginan i Maria, anggana king beit ne ing metung a anak a lalaki, a pemalagyuan nang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Nung atatandanan yu pu, 2 weeks ago, 2 Sundays ago, meging homily ku ne itang buri ku pu ing mag-drive, ne pu. At potang mag-drive ku, ngaku pin kekayu, medyu masalusung bagya, detang mekasake na kaku, balu ra pu ini. Anya, panya pung kayanak-anakan ku, lakwas na, ne pu. Buri ku pu itang kai ikang magmaniobra, ikang e gana-gana. Neng kai pu sung stressed out ku, deng aliwa kekayu balu da ini. Kabud na ku mako, numanuk pu. Mag-drive ku, mumunta ku Subic. Kai magbalik ku rin. Makanyan ya wari itang pakalako stress neng kai. Nya naman, potang mag-drive ku, nung atin mu ring lakad, at lalu na kaku ing saken, aku dapat ing mag-drive. Balamu pu mas komportable ku kesa ketang ating aliwang mag-drive. Pero pota pu palang medyu mikakaidad na ka, at deng kayabe mu, magumpisa na la namang mag-drive, medyu panibala mu na karela. Nya ita makalunus la pu kanaku, ne pu. Nung akung makasake at ating aliwang mag-drive, kaugali ku reng aliwang imaken, potang mag-drive la reng tatang. Nanu ita? O, o. Mabilis ya yan. Nga mu, ne pu. Ing magmaneho rugu, e na balu nang gawan na. Potang kai kanita man-overtake ya. O, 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 malapit nya, malapit nya mu. Lagwa mu, nga mu. Pota namang begala na ne man, ay, Diyos ko, nga mu. Tukyan ta nya ing rakal, nga mu karela. Diyos ko, e na naman balu ing gawan na. Pota pu neng kai magbagal keng mabagal, aru, lakwas ku ne ing isunu. Sige, ngaku, makipagprosesyon ta na mu. Endong alang musing, ngaku. E na pu balu ning driver ku nang balang gawan na, nung magbilis ya, magbagal ya. Sige pin, kasi pin, mas buri ku neng kai, yaku na mu itang diskarte ku, balamu itang diskarte ku, dapat ya namang diskarte mu. Pero atin yang aliwang diskarteng mag-drive, e, ne pu. Kaluguran kung kapatad, this, e ku pu kalingwan, my very first experience. Balu yu ngan pu na ing first parish ku, karin ya king Porac. At yaku, tau ku Angeles. Anya pin para miras ku pu Porac, o kaya from Porac muli ku kekami, dalanan ke pu, familiar ko ngan siguru king Mangkatyan, ne pu. Karin ya dinalan ing lahar, anyang mag-Pinatubo. That was in 1998, anyang atsu ku pu Porac. Alayu pa pu ing tete na ning Mangkatyan. Anya pin, kailangan meng ilusung ing saken mu ketang mismung sapa at kaybat makaras ka keta sumangid pampang. Mayabang ya ing paring mataba, ne pu. Kapupurmeruan na. Mapna mu, abe ke pu ining EMDC, ne pu. Sabi ku kaya, migmisa ke pu Holy Mary. Nyang papunta, mig-Santa Rita kami. Nyang pabalik, mamalagwa kami. Kitnan na ku, "Among, okay ka mu, ika mag-drive kiyan?" "Wa," ngaku. "Ang palage mu kaku, galing ku." Nya pin aku pu ing mig-drive, ne pu. O dyang karusung mi pang makanyan, aba, masikan pu ing agus, ne? Lalaban ke, lalaban ke ing saken. At kaybat angga ketang puntung, mabugubisan ne pung mababatikulkul, makukulkul ne, ne pu. "Among," ngana, "bayu ya lubusang makulkul," ngana, "e ka bisa, yaku na pa." Mipakarin ing paring mataba, ne pu, pero ala ing akarapat, uling e na na balu ing gawa na. "Sige, sige," ngaku. Anyang yang mig-drive, o ining agus, o tutuki ne keng agus. Ne pu, tutuki ne keng agus, akakit mu la pu reng batung mangaragul makanyan, dudurut la namang makanyan. "Aro, Diyos ko," ngaku, "mamate na ke kanini," ngaku. Pero, balu yu pu, uling sane ya, makanta pala talaga. Kailangan meng ituki keng agus, e me lalaban uling lakwas kang makulkul. Sige, nung keni ya papunta ing agus, idagus me ing saken anggang miras ka ketang pampang at saka ka makaatna pasibayu, makatas pasibayu. Magaling ya kesa kanaku, ne pu. Neng kaya you have to take the back seat, nga tamu. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing kekatamung pisabian ngening kabengian a pamigunam tungkul kang San Jose. Mekad i San Jose, driver ne naman ning bie na. Atin neng planu, atin neng maniobra nung makananu neng italakad ing pamilya na, paragulan ing pamilya na, balu neng manewan ing bie na. Pero, miras ya ketang puntung balamu ala neng akarapat. Bakit? Uling ing gang planu na balamu mituag ing sabo, nga tamu. Bakit? Meyakit king i Maria, milamnan ne, at iti dapat na ning Banal a Espiritu. Mengari mung i Jose, buri ne pa mu ring imanyobra. Nanu ing sasabian na? Kawanyan ku nyang lihim. Bayang e mipakarine, angga na yaku, e mu naman mipakarine. Mamanyobra ne pa mu rin ing bie na. Pero, ing Apung Ginu, mengari sinabi na, kalupa nitang EMDC ku, "Jose, e ka bisa, aku magmaneho." At ya na pin man ing migmaneho ing Apung Ginu. At in-explain nang masalese kaya iti dapat na ning Banal a Espiritu, o ini ing maging istorya na ning kaligtasan, na ing anak mibait kekayu mayaus yang Emmanuel, ing Dios kayabe taya, na ing Dios atyu ya busal tamu. Ika mismu, pamalagyuan meng Jesus. Maging tatang na ka keti king yatu, ika ing paragul kaya, ikang sumese kaya, kambe nang ima na, sesen mu la. Ay nga pung Ginu na pu ing magmaneho ngeni, ne pu. But it's not easy, e pu makanta kalagwa, balu tamung meging bie nang San Jose, pikapalya neng Herodes ing anak a mibait karya. Anya pin nanung milyari, pulai keni, pulai karin, sisinup ne, liligtas ne, at gagapagdepensa ne ining anak pati na ing indu. E biru-biru ing meging misyun nang San Jose. Pero, kaluguran kung kapatad, ya pin ita ing pangayatsu na ning Ginu. Ya pin ita ing Emmanuel, e ne pepaburen angga king katataulian. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing hamun na kekatamu ning Apung Ginu. Wa tutu, neng kai potang itang magmanyobra keng bie tamu, bala tamu agyu tamu, ale? Bala tamu pu, ay, kayang-kaya nga mu. Pero neng kai miras ka ketang dead end. O nang gawan ku kanini, ne pu, nung mipakananu ku kanini, e mu na balu ing gawan mu, nanu nang sabian mu, Lord, ikayu na pung bala. Nanu ing sasabian mu, mengari mung, e ku ne pu agyung manewan ing bie ku, ikayu na ing magmanew kaniti. I tell you, it will not be easy. Neng kai, atyu pa mu rin ing kapagsubukan, atyu pa mu rin pu ing miyayaliwang kaligaligan, atyu pa mu rin deng miyayaliwang hamon na ning bie kekatamu. Pero ing importante, atyu ya ing Apung Ginu. Antabayanan na katamu ning Apung Ginu. Mengari keng saken, dumalan ta pa rin keng lubak-lubak. Dumalan ta pa mu rin pu kareng malapit keng bangin, ne pu. Dumalan ta pa mu rin kareng korba saradu. Pero, ing importante, ala kang pigaganakan, expert ing driver mu, ing Apung Ginu, at e na ka paburen. Kaluguran kung kapatad, ini ing apulut tamu at ing mayap nang balita kekatamu na i San Jose, driver ya naman. Pero, bandang tauli, penwala na king Apung Ginu. Aku, maging pasahero mu na ku mu, Ginu, at yaku makipag-cooperate ku, mamintu ku king nanumang kaburian mu. A depatan nang Jose, kaybat nang meninap. Ala ya pung pamialiwa, keta kanung metung a istorya, magtinda yang asan. Aliwa pu retang asan a kakanan, ne pu. Detang asan a pang-aquarium. Anu kanu kasanting deng kaya. Atin yang kayabe magtinda, pero retang kareng abe nang magtinda, lemyak-lemyak la. Anu katamad deng asan da. Detang kaya mangaliksi la reng asan na. No pangaliksi, o tuling mangaliksi la, anu king kasanting a kolor, ne pu. No kasanting a kolor dening kayang asan. Nya potang ating manyali, potang pikukumpara ra la, ay, keni tamu, masalese la reng kaya, mabie lang mabie, ngana. At pati kolor, masalese, ne kasanting a kolor dening kayang asan. Magtaka la pu rening abe nang magtinda. O pare-parehu tamu mu danum a gagamitan e. Lon mo reng banyera tamu, pare-parehu la naman. Ing supplier tamu, metung ya mu. O ba't deng kaya maliksi la at masanting la kolor? Nang gewa ra, tikyan de, nyang muli ya. Balu yu pu nang ikit da, nyang sinilip la ketang awang, atin yang metung a banyera. At itang banyera nga ita, atin yang maragul a karpa. Balu yu pu reng karpa, detang asan, maragul ya pu. Yan dili karin. Sung atin yang bayung supply, iyabe no ketang maragul a karpa. Nang gawa ning maragul a karpa, panagalan na la, ne pu. Liga-liga no ngan, detang e gana-ganang asan a reta, panagalan no ngan. Balamu, mamialung la ketang maragul a banyera. Nya pin, bandang tauli, dening asan, maliksi la. Bandang tauli dening asan uling mapagal lang kakawe, balamu mag-exercise la naman, a fit body, ne pu, a fit presence. Nya pin balamu, no kasanting a kasanting ding karelang kolor, no kasanting ing karelang mabie lang mabie, uling, ala lang patugut kikirut, kikirut lang kikirut. Pero, sung apansinan na ning makibandi na itang metung, medyu magkasakit ne, akwanan na ne. Tsaka ne painawan, bili ne pa ketang kasumangid, banyera. E makanyan ing Apung Ginu, ne pu. Neng kai, dening kapagsubukan king bie tamu, dening hamon na king bie tamu, laswas da katang patatagan, gagawan da katang maliksi at matapang king bie. Anya pin, bandang tauli, it brings out the best in us. Lulto tamu sintingan a kolor, lulto tamu sintingan a pamanugali, mengari karetang asan. O yan ing hamon na ning Apung Ginu kekatamu. Bala tamu neng kai, agyu tamu. Bala tamu, balu tamu ngan, ne pu. Pero time will come when we will say, "Lord, pasahero na ku pa. Ika na pa ing magmaneho." Pero sana kalupa nang San Jose, mitmung kapamintuan at agad-agad mamintu king kaburian na ning Apung Ginu. Yes, it will not be a smooth ride, but it will always be a safe ride. Bakit? Atyu ya ing Dios, ya ing Emmanuel, ing Dios, nanu man ita, kayabe taya. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a birian nang mibait ya ing keyang Anak king Birhen Maria, ban ligtas ne ing pamilya ning tau. Ngatangan pung manalangin, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing Santa Iglesia, sumulung ya lugud ning mipakit king upaya ning dibinung grasya, apagkalub ning tagapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing yatu maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisanmetung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban itang ngan lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatamung dibinung tagapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu a bie. Ipanalangin tamu king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Mananu na sanang ding sablang pengari at anak antabayanan no ning kekang lugud, kabang tatalakad do ring bale a nung nu magari ing kapayapan at pamisanmetung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak, a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagbulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Makiabe ta pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Karing kapatad ta pung atyu king karelang pibale-bale, abayan yu pung manalangin king panalangin dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. At pakisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia, isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kafiestan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pasalamatan tala pu ring kekatamung offerers, deng migdaun kaniting misa at menimuna, den pung Lectors and Commentators Guild. Palakpakan tala pu. Bukas, mawawala ing kodiku ku, pero atyu ke cellphone ku, pamu. Ninu kanu? Apostolado ning panalangin deng kekatamu pu palang millennials. So, bukas pu, mikit-ikit, kaybat deng bukas ganing aldo, duat, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king mitmung kapamintuan king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu.